Residents of Mount Plymouth District in Saint Elizabeth were left stunned this morning after a well-known senior citizen from the community was found dead. The deceased is 83-year-old farmer Stanford Baker. Investigators are trying to ascertain whether he was murdered. His body was discovered minutes after 8 a.m. by residents who became concerned over his absence and began searching for him. Mi come up here a call him, but no, mi nuh hear him and nothing, so mi just go back down a my house. And then that evening, we still come up here a cook, we nuh see him come in. This morning now, mi seh, so mi see, mi call mi mother and tell him seh, yuh know seh, sir, we nuh see no side deh door. And then mi cousin dem seh dem a go walk round di bush and look if a drop him drop down. But when mi go round and mi seh, mi see one likkle something weh him seh him get from Ochi, dat a one likkle board man. Mi go look, mi seh, how it tumble down? And mi then mi go peep behind di bush and mi look, mi see him hat, but mi seh, Samai. Mi call him, cause dem deh up deh, so mi seh, Samai, Samai, sister hat yah wid blood pon it, bwoy. And then my baby father tell mi seh, if a him hat deh so, him nuh deh nowhere far. And then when some Ricky, mi cousin dat a Ricky look, and him see him foot, mi seh, Ricky seh, Ricky seh, see dem kill him man and throw him man inna di bush. And then that's all.